La Isla de los Pájaros, en Isla Aguada, es un refugio natural para una gran diversidad de aves residentes y migratorias, ideal para los amantes de la naturaleza y la observación de aves. Entre las especies que se pueden ver están garzas, cormoranes y pelícanos. Los manglares y la vegetación ofrecen un hábitat perfecto para la anidación. Este santuario se mantiene gracias a la conservación ecológica promovida por los habitantes, quienes manejan el turismo de manera responsable para proteger el equilibrio natural del lugar.